Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Urian itu hatta nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Mingguta sadarion 5 minggu pa 20 sadahod dung Trinitatis. Doho tema ni jamita mangaramoti diri di bagasan holong ni rohani debata. Atong adorang soto tabuhay par minggu at taon, jumoloma tapasada rohado pikirata, martangiang mahita di bagasan rohat taganuk. Amen. Tapuji tuata, maredde mahita. Arina marasona. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia nama no palangit do tanoon. Amen. Martua do halak nama naud di pangujunani, ay dung tau ibana, jaloon na matupal hanguluan, naung di parbaga-baga tuakka na holong roha di ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatudosan jala para siroha na sumurung. Tung namanotong do holong ni roham namadok mauliate do hami tuho. Alay naung diramoti ho hami ganupari rasi rasa sadarion jala di basa-basaon ho tu hami barita nauli. Nasian anakmu Yesus Kristus na mga lehon ngulu sa leleng na tuhami. Na mangido mahami tuho ali Tuhan, saybayan mahatam na badiyay gabi sulu-sulu di ngulu nami. Urupi mahami asa di bagasan las niroha hami, makanguluhon hatami, sahat tu ujung ni ngulu nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udulma hamna. Tapuji Tuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhatta, maredde mahita. Ni Tuhatta nani haholongan di bagasan Kristus Yesus. Tabegema hatan di debata songop patujolo ni jamita turupuk tuare mingguta sadarion ima natar surat di tolu Musa di biddu sapulusia mamuka sia nayak sia sahat tu ayak na 10 alu songon nasomal tajahama margati soring anno di ayak na parpudi manang di ayak 10 alu rapita majahasa songonon ma hatani debata molo di gotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah gotilomu duru ni haumamu jala dang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabiamuna parbue ni hau anggurmu pedang sudah gotilonmu jalau nang pola papungu-pungu parbue namar pisik-pisik di porlak anggurmu dihalak napogos dohot dihalak dagang yayau do Jehovah debata munai dang jadi hamu manakko dang jadi hamu margabus jala dang jadi hamu marsipauto otoan jala dang jadi hamu manolon natutu marhite-hite goarhu asaunang marlea bahenonmu goarni debatam ayau do Jehovah dang jadi rupa ummu dongamu manang dobo ummu ugasanna jala dang jadi gogoanmu upani halak pangula pola sahak rodi na manugot dang jadi buaranmu halak nanengil jala dang jadi bahenonmu pertutuhan di jolo ni halak nama pitung ikon habiaranmu do debatamu ay audo Jehovah dang jadi papeolomu uhum di paruhuman dang jadi hamu marnida bohi palea halak na pogos pasangap halak na sangap ikum marhite sian hati goran uhummu dongammu jadi ho mangalap menaruhon hata makata dongammu sabangso saladang jadi ho hehe manidangi dopak mudarni dongammu ay audo Jehovah dang jadi hosomammu dongammu di bagasar roham alai ikum marsipaingot to tudongammu asa unang mania dosa ho ala ibana dang jadi balos sonommu najahat jala dang jadi marsuni-suniar roham tu anak ni bangsom ikon haholongammu dongammu jolma songod dirim ayahu do Jehovah ido sahatna
Martua ma aka nau bege hata ni debata, nau peopsa jala nama ula hosa. Amen. Tapuji Tuhata marhite punguan ina Naomi. Tapuji Tuhata, marede mahita. Sai una
Huriani Tuhata nani holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perdalanan ningoluta dia ka ari-ari nang tabolus, tunggodang sialana nama baik kita gabe madabu tu dosa, dosa maradopo dongata, dosa maradopo keluarga, lumubima maradopo Tuhatai. Ditikyon Romahita sian udu do seret ni roha tujolo ni Tuhata, mangido hasesan ni dosata, jumulo mahita martangiang di bagasan rohata ganuk. Ale debata amanami pergugu nasu hatu dosan jala palhorong roha. Rodo hami perdosa na dangolot tuado pamu nasun badia jala namar muliai. Marsoba ujuk kami di adopamu mangido hasesan di dosa dohot pangalasion nami nagodangi. Aidang adong nasitong di bagasak kami. Jala sajuk-juk do hami manibil siad dalammu huhut mangalosi uhummi. Dang hupasangap hami goarmu sian nasa ate-ate nami dohot sian nasa daging nami. Nadonganan nami pedang huhaholongi hami doso diri nami. Alani tamado hami honarimasmu doho uhummu salilengna. Alai narodo hami tuado pamu paudukor rohanami. Mangido hasesan di dosa dohot asini roham. Urupi jala asima roham di hami. Sesama sude dosa nami, sai pargugoi mahami mangalo nasa najati, asa totok kami mangulu di bagasan pakkeholongion ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan di dosa. Satak karisap leleng na hutadikoko, alai papungokku doho muse marhite akka asini rohana godang. Tangan dipapiar-piar ni muruku, hutabuniho bohikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nilelengna, asiaku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata, maredde mahita.
hata ni debata nagaberuhut dingulu na baru di bagasam minggutta sadarion imana tersurat di Kolose 3 ayat 17 songonom ma hata ni Jehova. Jalan nasiulaun manang dihata, manang di pabahenan, saluhut nai ma marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Uhut mamadok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana. Olat nido sahatna, atong rak mangidogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tuhatami. Amen. Tapuji Tuhata mareddeita. Tidakkom ma haporseaut tai, son na hinatidakon ni dongata sa haporseaut di portibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na suatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadei, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asyatod di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, namanaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpasal do ibana di hau pinorsilang, jalatuat tubanua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lauhudul di siamun de bata Jehova, amanai parguguna suatu dosani, di simay mana pamulak sugot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatoban ni halak Kristen akka na badia, doho di hasisan di dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naong mate, doho di anguluan na sora suda. Amen. Udul mahamuna. Tapuji Tuhata marhite kor pepe.
Kabigima tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Shalom. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Naparjolo bunga altar. Bunga langgatan manang bunga altar di hari Minggu sadarion di pasahat NN ruasni huriata sian sektor pitu. Maulia tema tunasida na pasahaton bunga langgatan sayang giat malam di pasu-pasu tuhata nasida. Napaduahon, Panitia Natal Jemaat GKPI Padang Bulan tahun 2025. Nah di tanggal 7 November 2025, nunga diterbiton surat penugasan pengurus harian Jemaat GKPI Padang Bulan, taringot tu Panitia Natal tahun 2025, songon natar surat dituruon. Surat penugasan pimpinan Jemaat GKPI Padang Bulan nomor 001/GKPI PB/11 Romawi /2025 tentang Panitia Natal tahun 2025. Setelah menimbang 1. Sesuai dengan hasil diskusi dengan penatua pada waktu sermon penatua di hari Jumat tanggal 24 Oktober 2025. 2. Bahwa demi kelancaran pelaksanaan perayaan Natal yang lebih baik dan terorganisir serta bertanggung jawab, maka dipandang perlu untuk menerbitkan surat penugasan dan penetapan panitia perayaan Natal GKPI Padang Bulan tahun 2025. Mengingat tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPI memutuskan menetapkan pertama, Panitia Natal GKPI Padang Bulan tahun 2025. Kedua, nama-nama panitia sebagaimana terlampir dan merupakan satu kesatuan yang tidak bisa terpisahkan. Ketiga, Panitia Natal GKPI Padang Bulan tahun 2025, segala bentuk pengeluaran pembiayaan akan dilaporkan setelah selesai kegiatan kepada majelis dan laporan panitia akan menjadi materi sidang jemaat GKPI Padang Bulan. Keempat, terhitung sejak tanggal ditetapkan. Kelima, biaya yang diperlukan dalam perayaan Natal dibebankan kepada gereja. Keenam, surat penugasan ini sewaktu-waktu dapat diubah jika terdapat kekeliruan untuk perbaikan sebagaimana mestinya. Demikian surat penugasan ini diperbuat dan ditetapkan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di GKPI Padang Bulan Medan pada tanggal 9 November 2025. Pimpinan Jemaat Pendeta Janter Lubis MTH ditandatangani. Lampiran. Susunan Panitia Natal GKPI Padang Bulan tahun 2025. Pembina atau penasehat Pendeta Janter Lubis MTH. Ketua Penatua Agus Saud PM Gurning SP. Sekretaris Penatua Dr. Anda Teti Boru Aritonang, Bendahara Kisben Manik SE, Seksi-seksi, Seksi Kerohanian, Acara dan Musik, Koordinator Penatua Dewi Boribancin MKM, Anggota Fikar Dohar Blinton Panggabean STH, Penatua Yeti Boru Marbun STH, Duarni Tinambunan ST, Admin Gereja Yohanes Simanung Khalid dan Anastasia Purba. Seksi Sarana Prasarana, Koordinator Jubel Sitorus, Anggota CPNT Freddy Silalahi, Lamhot Silaban SE, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi Konsumsi, Koordinator Nyonya Penatua M. Sitanggang Borusi Haloho, Anggota Nyonya Penatua M. Rumapea Boru Naibaho, Nyonya Penatua Dr. J. Pandiangan Borusi Matupang, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi Pohon Terang, Koordinator, Ketua Sekretaris Bendahara, Anggota semua penatua. Seksi Dekorasi, Koordinator Nyonya Hutagalung Boru Tobing,
anggota, seksi perempuan, PPGKPI, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi keamanan, koordinator Elman Nadabdab, anggota Penatua Edisron Simbolon, Bastian Purba, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi penerima tamu, koordinator Katrin Simorangkir, anggota, seksi perempuan, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi kesehatan, koordinator Penatua Dr. Jujur Pandiangan MKM, anggota Erni Silalahi Escape Nurse, dan lain-lain yang bisa ditambahkan oleh koordinator. Seksi dokumentasi, tim multimedia, dan teknisi. Medan 9 November 2025, Pimpinan Jemaat Pendeta Janter Lubis MTH ditandatangani. Na patoluhon sumbangan tabung gas 12 kg dohor isina. Di jalodo sumbangan sada tabung gas 12 kg dohor isina sian NN Ruasni Huriata. Mauliatema di nasida alani sumbanganna. Setu hatama nama masu nasida. Napaopaton kebaktian rumah tangga manang pertangyangan sektor. Di minggu paduahon di bulanon, ima parpunguan parpudi ni pertangyangan sektor-sektor di bagas ni ruas. Parpunguan panutup pertangyangan ni sude sektor, sian sektor sada satu sektor 10 tolu, di patupado di gereja tahun, ima di hari Rabu 10 sian November 2025, masuk pukul 10 sia 30 wib. Di Sosohondo tu sude ruas nihuria asaro hita sude tu acara pertangyangan panutupi. Namangihut barita parhepengon. Songon na somal barita parhepengon sigano minggu nunga di patupa jala ruas nihuria nanaing manjaha barita parhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni garejata. Namangihut muse sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu. Aka sektor namar tugas tu ibadah minggu tanggal 16 Novemberon, ima sektor sia dohot PPG KPI tu ibadah minggu manogot, seksi paropuan tu ibadah minggu siang, Arian, sektor 10 dohot PPG KPI tu ibadah minggu Botari, sektor 10 sada dohot PPG KPI tu ibadah minggu Borngin. Songonima tikting di huriata di mingguan. Laho manomu-nomu hatani debata, marende mahita sian buku ende nomor 20 walu, ayat sada opat dohot onom. Tuhan
Kameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Makuling maho ali Jehovah, ay mananginangi dohami huriam. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Au padita John PE Simorakir noaing melayani di Huriata GKP Medan Kota. Horas madihita saluhutna wanginang. Jamita di mingguta sadarion minggu 20 sada dung Trinitatis dienet sian buku Judas buk bidusada mamuka sian ayat 17 sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat soreng. Guar manang judul ni mingguta mangaramoti diri di bagasan holong ni rohani debata. Memelihara diri dalam kasih Allah. Apo-apo patuguhon roha. Alay hamu akka haholongan, ingot hamu mahata akka naung nilubahon ni akka apostel ni Tuhata Yesus Kristus. Ima akka pamula-mula mangulu donian alay dang martodi. Alay hamu akka haolongan oli-oli hamu madirimuna di atas persmuna nabadia situtu jala martangiang di bagasan tondi parbadia. Ramoti hamu madirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Mai mama hamu dia sini rohani Tuhata Yesus Kristus asa sahat hamu tuhanguluan saliling-lilingna. Ajari hamu ma akan naganggu roaki. Rap hitamat jaha. Palua hamu ma nasida rapas hamu ma nasida sian api. Marasini roha ma hamu dinadeba hut mabiar agigihon hamu ma nang abitna. Naung niramunan ni sibukna. Hurian itu hata adong di patupa penelitian di keinginan ni masyarakat na menyukai film di halomohon ninna gudang makalomohon asa film-filmi berakhir dengan happy ending. Berakhir dengan bahagia. Jala ido cerminan ni harapan di tonga-tonga ni masyarakat asa film-film pe tu arah na mangalehon pengharapan, na mangalehon waktu sejenak asa di tonga-tonga ni gudang ni hamaulon na diadopan ni jolma di parnguluonna sejenak bui tanda petik melarikan diri dari kenyataan yang sering tidak selalu seperti yang diinginkan. Itu teh ka inang na mungkin adong na menyukai sinetron manang film-film Korea ingin supaya juga di dalam film-film itu ditegakkan arah bahwa orang yang berjuang, orang yang hidupnya ingin lurus dan ingin kepada kebaikan akan hidupnya itu berakhir dalam kebahagiaan. Adong nina sekelompok nama balu, nakita bo edde munai inang. Tabu-tabu edde di huriat tadi sonat nakiku catat, ya Tuhan tiap jam hatiku rindu menyembahmu
doho secara khusus ya na kota Naposo, PP, macay tabu nakin eddei, out soho jabarhu ale Tuhan, tu dia maahu marhapurusan, sasadahodo si pasonang ahu. Ale dibutuhamu do eddei te, maksud tu ala bahasa Batak, ulu hola mangedehon, syairnya begitu indah. Seperti juga syair nyanyian kita di urut acara nomor 4. Saya tadi sangat menikmati keseluruhan ibadah kita ini, bahkan tikting juga diupayakan dalam bahasa Batak ya. Malodo inang teti berbahasa Inggris, tapi malodo tong berbahasa Batak ate. Luar biasa, kita tidak meninggalkan bahasa kita itu. Memang mulu langsung diterjemah hata Indonesia maul dua te. Adong nina sada opung di Surabaya neng madok buruaha do hoinna. Ujungna dok dalam bahasa Indonesia perempuan apa kawinna. Jadi mengangkat buru Jawa. Tidak mudah berbahasa ini, tetapi kita harus berusaha untuk mengetahui berbagai-bagai bahasa. Jatuh bangun. Dan tentu yang saya ceritakan tadi, hola satok kido mangangkat, karena dia tahu opung itu tidak bermaksud yang macam-macam. Hanya dia terjemahkan langsung sehingga agak kurang nyaman mendengarnya. Buku Ende nomor 262. Mari kita berkata-kata dengan merenungkan apa yang akan diakibatkan oleh kata-kata kita itu. Uru piau madok napatut dohonokku. Asature hudok naroa oromokku. Luar biasa, dari firman Tuhan para lansia dikatakan diamati seorang pendeta selalu hadir dalam kebaktian tutup peti. Bah, ison natwari rodo inangon disan romuse. Jadi didapot ton padite ay parhuamuna namo dingon. Ninna tua kaina adok tulu di parroho ni mana sero. Jadi didok lansiai dah mamang dak kutadami namo dingon alay neng hubigi hami jamita. Jamita taringot tupak kirimon. Ay di hamatiam ma huhilalahami macay gugu di jamitahon huria. Macay gugu di jamitahon parjamita taringot tu hamatean dang ujung ni saluhukna. Hamatean ima dalan mulak tu Tuhani. Alani di patuguruhan nami molo hubigi hami jamita di kebaktian tutup peti. Ala disido macay takas pakirimoni dohot haporsiaoni dibaritahon parjamita tabu jamitai gabe denggan gabe uli pakilalan dung manangihon jamita molo tajaha amanginang 2 Korin biddu 5 ayat sada adong dorana mangapilod di hita 2 Korin biddu 5 ayat sada ay oddo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapian nami nasiat tanoon adong madihami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di Banua Gijang. Ulinay pakirimon na dipatolhas hatan itu hatta di bagasa 2 Korin biddu 5 ayat sada. Gudang dope ayat na asing. Hujaha sadanari sada Tesalonika 4 ayat 10 14 ate. Sada Tesalonik 4 biddu 4 ayat 10 14 manang hola 14 pe hujaha. Alaihu apoy hami mahamu aliak kadongan say paingot hamuma akka bah ngasalon sada Tesalonik
biddu 4 ayat 10 ate. Alai molo porsea hita naung mate Jesus dohot hehe. Sadok togi honon di debatado rap dohot Jesus nang akanong moding marhite-hite ibana. Au huhilala do molo hu jamitahon macai gugu, macai mendalam pakirimon taringot tuha porsiaon na mangulu sa liling-dililing na halak na porsea morudo arsak ni rohani na marsitaononi dihilala na sida do dipatugu ha porsion na sida alani to homa nakin na hudok sekelompok lansia bersengaja untuk hadir walaupun tidak dikenal kebaktian tutup peti hanya untuk mendengarkan pengharapan iman Kristiani kita itu diucapkan dan diteguhkan kepada kita orang yang percaya. Karena itu kalau tadi saya memulai nakin hupuka jami tahun marhite-hite madok di halo mohon jol madon waeng asa plot manang arah ni pilimi ima arah na happy ending nian di dia do hita amanginang di patugu roha doho pikirata gabe marpakirimon na mangulu hita di rohaku di bagas joro ni Tuhani alani manang ahape permasalahan di tonga-tonga ni ngulutat taharik kotodo kita mementingkan untuk hadir di rumah Tuhan. Saya ingin membaca firman Tuhan dari Pesalmen 84 ngai boto hamonate. Setuju do hita di isi ni Pesalmen 84 ayat 10 sada ngagudang rahamu di son nalau tu mancanegara nga adong nalau tu Jerusalem. Ada kaya dope tu Jerusalem. Jadi mungkin paperhotan ni Medan Kota dua-dua dan tu ahate tu Jerusalem. Nang pe nunga tadai madalani akka kota-kota doh negara-negara. Songoni nang halak Yahudi alai di do nasida do di hati dakon nasida do ai dumingga do sadari dia ka alamanmu. Sian 1000 arina asing tagonado di pangidoro hakku si jaga pitu au di bagas ni debataku asa maringan diaka udung-udung ni parjahat. Kita merasakan melalui perjumpaan dengan Tuhan di dalam baitnya yang kudus yang sedang dalam pergumulan dalam pemikiran yang kalut atau yang sedang mengalami tantangan yang sedang hebat di dalam hidupnya berjumpa dengan Tuhan di dalam baitnya yang kudus kita diteguhkan kita dimampukan untuk berpengharapan dan karena itu kita pulang membawa kekuatan yang daripada Tuhan tong dope paimahok kita pergumula do persoalan ini alai nunga adong si jata di hita lahu mangadupi di bagasan semangat na baru dohot kekuatan na lebih berkekuatan asa unang dipolgak asa unang dihantam unang dihancurkan oleh pergumulan dan persoalan ini nguluta mulu hujaha sadanai sada ayat unang bosak kamu ate amanginang imasian Pesalmen 170 itu magobaran spiritualitas kerohanian ni halak Yahudi na menempatkan rumah Tuhan sekinah kehadiran Tuhan sebagai yang segala-galanya. Pesalmen 170 itu ayat sada di topi niaka batang ai Babel di sido hami hudul huhut tumatangis molo hingot hami Sion. Orang-orang buangan
seperti berhenti hidupnya oleh karena dipaksa terpisah dari bait Allah Yerusalem, dan mereka bersengaja duduk di tepi sungai Babel memandang ke arah Yerusalem, dan tidak bisa tentu dilihatnya, tapi ke arah itu mereka tahu, mereka rindu untuk pulang ke sana. Tetapi tentu firman Tuhan datang dan mengatakan bahwa kesejahteraan kota di mana kamu aku buang adalah juga kesejahteraanmu. Usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu buang. Jadi Tuhan berbicara ketika pun kita seolah-olah tidak bisa apa-apa tanpa baitnya. Tuhan berbicara secara baru mengatakan, engkau belum bisa pulang sekarang, tapi tinggallah dan usahakanlah kebaikan tempat di mana aku tempatkan pada saat ini. Damang dainang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus, jamita di bagasan minggutta sadarion, ima jamita napatorakon, napatakasson, ahado haporsiaon ni halak Kristeni, ahado ikon singoton ni halak Kristen, di tonga-tonga ni pengaruh-pengaruh, di tonga-tonga ni zaman na gabe naing manugihon halak na porsiai, tu arah-arah na berbeda sian akar dohok dasar ni ha porsiau ni. Alani dengan ungkapan yang luar biasa di patolhas tu ha Kristenon na parjului diperingatkan nasida asa toktong nasida marpakirimon na mangulu. Asa hot nasida di hata ni Tuhan ni. Asa unang terkejut nasida ay marwa dosian waktu tu waktu akag halak na nang mamula-mula, aka halak na nang manugihon na porsiay asa gabi mandibil sian Tuhani. Karena itu ditekankan tentang iman yang tradisional, ditekankan tentang iman yang sudah diturun-temurunkan dan sudah diajarkan melalui para rasul. Itulah iman yang autentik, itulah iman yang harus dijaga. Tradisi sebagaimana ada di dalam firman, hiduplah kiranya tradisi itu terus sepanjang masa. Karena itu dalam pengakuan iman rasuli, saya didok paragedado bahwa kita menyaksikan iman kita bersama dengan orang percaya dan gereja di sepanjang waktu dan abad, untuk mengatakan bahwa kita adalah bersama-sama berakar kepada firman sebagaimana diajarkan oleh para rasul, sebagaimana diajarkan Tuhan Yesus kepada para rasul, diteruskan oleh para rasul ke tengah-tengah kehidupan ini. Dan salah satu sadasian odolan ni jamita sian buku Judason di paingot hita amanginang ayat 21 hujah asal nari ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani di bata, ramoti hamuma dirimuna tapatanna asa teguh asa hot hakristenoni hakristenon na perjulu nagabe alamat ni surat Judason alai hitape di bagasan partikian na mangihut di partikian nuaingon asa hot hita di bogasan pengajaran ni huria alani di parmingguon di kebaktian ahadonata alap sian kebaktian ni natalap sian kebaktian imahatan itu hatta ay makuling matuhatta tu bagasan rohado pikirata marhite-hite edde nauli dipakulingi rohado pikirata asa tugu hita marpakirimon tutuhani
asa ta paloas diri ta diingani todi porbadia. Ado tanda sasahalak diingani todi porbadia. Dang ramun, dang dibogasan sikap-sikap manang ciri-ciri na diuraikan, dipasahat di tonga-tonga ni pajahota. Dia 10 didok ay didok nasida do tuhamu di akka ari parpudi Roma akka si pangaci akka namangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabi omma na ro tu tonga-tonga ni parngulota dipengaruhi hita alani ikon rohita marsaur dohot Tuhani tabigi hatana rap hita manakasi hatani Tuhani. Mulu di tradisi ni gudang gereja nuaeng sebetulnya habis kebaktian ikon mar PA do hita teh mar Bible study goarna manakasi asadong panakasion na mengaitkan jamitai tuahan na gabi suku-sukun di bagasan rohata. Ale molo sobui peta tapatupai dihaudukon ni rohata asahatan itu hanima na menguasai hati dohot pikirata ido na di halomohon ni rohani Tuhani. Nah sogot hudok amang inang hidup seseorang adalah kisah yang diceritakan oleh Tuhan. Au lam hutiop doon sebagai padita dang holan padita nama caritrahon hatani Tuhani. Hita saluhut nape. Terlumu biala didok nakin hidup seseorang adalah kisah yang diceritakan oleh Tuhan. Dan saya selaku pendeta jemaat amat sangat diteguhkan hati saya kalau mengetahui kisah-kisah hidup jemaat. Bagaimana perjuangannya untuk tetap seperti tadi saya katakan teguh di dalam Tuhan, optimis, memang berduka tetapi selalu menarik kekuatan yang daripada Tuhan. Molo taida pe aka tokoh-tokoh di dalam Alkitab bodo honota dak sarupa renungan-renungan na dipajojor di si taringot tu tokoh-tokohi alana ganup tokoh-tokohi sasitong na membuat nak kacarita doh renungan tersendiri. Mulu taingot kisah Petrus ado na buita renungkan sian diri ni apostel Petrusi na buita renukon di dok rohaku nang pe gagal hita nang pe terjatuh hita alai molo rodo hita tujulo ni Tuhani. Molo olo do hita dipakulingi Tuhani. Simon, holong do roham diau. Talusi, holong do rohaku Tuhan. Alai herana so yakit Tuhan ya teh. Disuku selnai. Petrus, Simon, holong do roham tuau sapituluhali disukun. Nama dok na yang diteguhkan si Simon Petrus bahwa Tuhan, anugerah Tuhan dapat memulihkan seseorang. Alani perlu do kisah hidup dari tokoh-tokoh Alkitab kita segarkan diri kita. Mulut lanjutkan kisah Abraham. Ada renungan na bui tapatupa taringot tu si Abraham bahwa janji Tuhan, bahwa janji yang diberikan Tuhan kepada seseorang tidak akan pernah tidak ditepati oleh Tuhan. Janjinya akan diberikannya pada waktu yang tepat. Sungguh lama Abraham menanti dan akhirnya janji Tuhan itu diterimanya melalui kelahiran anaknya yang ditunggu lama. Kisah Musa bagi kita dapat kita renungkan sebagai keyakinan bahwa Tuhan akan membuka jalan. Tuhan pasti akan menyediakan jalan
walaupun sepertinya seluruh jalan tertutup. Ketika Musa membawa umat Israel keluar dari Mesir, sudah akan tidak ada harapan lagi. Sudah didesak ke pinggir pantai. Tetapi laut itu terbelah. Dan itu mau mengatakan oleh penyelenggaraan Tuhan, jalan-jalan selalu akan terbuka. Karena itu saya setuju perenungan-perenungan ini dilanjutkan ya. Tadi pagi saya katakan sopir angkok pemabayar renungan-renungan dua manginang. Isurat di angkok nai ku nanti walau tak pasti. Maksudnya setora dak pasti di nanti supir itu. Mungkin anggota nigi KPI markasi morakir dora di bayi. Dan walaupun mereka di jalan sepertinya apa ya sangat tidak memperhatikan yang lain. Au piga-piga hali medanon HP ngadong simbol logo nigi KPI. Tong do disalib aka angkot ya teh. Hebat nai aka sopir angkot nerakalai du kuingot do nai surat nai dipudi ku nanti walau tak pasti. Oh, memang ngirima manang porsuk mangulunya ka dongan supiron ba lo mai disalib bahasa sahali. Alai dingok mamangudak pedita si morakir marnatal narohaku nyan di bagasar rohaku. Asabu di jami tahun bahwa mereka juga di dalam kesulitan dan kesukaran hidupnya juga didoakan oleh gereja. Marilah kita tahun depan kita akan menggunakan fokus menjangkau yang belum terjangkau. Dan saya kira kita harus sedia di desak-desak ya. Gereja itu harus terus melayani. Saya menerima bahwa kritik-kritik dan keinginan-keinginan terus dibukakan. Saya berencana di Medan Kota supaya ada kotak saran lagi, supaya saran-saran yang genuine, yang asli boleh dimasukkan dan kita baca nanti pelan-pelan. Apa kerinduan umat? Ahado nahinirim di rohani ruasta, bahkan yang simpatisan sekalipun supaya sampai dan kita doakan, kita tagih juga mereka untuk nanti turut melaksanakan apa yang diusulkan itu. Karena itu saya setuju, lebih baik dalam bergereja ini kita mempergunakan istilah jangan mengkritik ya, tapi feedback, memberi saran. Sifat tak tahar pinggola temuluh terus dikritik, sesahali puji hamu atau kami, dipujilah pelayan-pelayan, disemangati, karena yang dituju tentu, yang kita tuju adalah mempertahankan iman seperti surat Yudas, mengisi pengajaran-pengajaran yang baru. Karena itu tadi pagi juga saya katakan, saya selalu bawa katekismus kecil ini setiap saya mau kemanapun. Karena buku ini sudah 500 tahun lebih dan dianggap buku yang sangat tipis ini buku pengajaran pendidikan iman Kristen yang paling efektif. Karena sangat ringkas-ringkas, sangat indah isinya yang mengetengahkan penjelasan-penjelasan iman. Biarlah mahasiswa-mahasiswa USU juga miliki ini. Kalau mau dalam bahasa Inggris silakan. Tapi jangan lupa dalam bahasa Batak. Kita miliki penjelasan-penjelasan iman kita. Dan GKPI sudah punya pokok-pokok pemahaman iman GKPI. Mestinya ada ini di setiap rumah tangga yang menjelaskan ahado tahapor siai. Unang disukun ahado Allah Tritunggal itu mengakat tadi. Nang iboto mengalusi. Mulai dibukaon boy ma dialusi. Alen yang dohonon. Marilah kita terus mencari Tuhan, sebab di dalam persekutuan ibadah, dan kalau kita lanjutkan ini yang terakhir kepada epistel, kita tahu ibadah itu harus dilanjutkan kepada kehidupan sehari-hari. Kekristenan tidak hanya ibadat, tetapi keadilan sosial. Dan izinkan saya membaca satu ayat yang mengetengahkan itu sebagai yang harus kita lakukan. Tolu Musa bidu 10 sia ayat sia nakimadok molo digotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah
gotilo muna duruni haumamu, jaladang jadi job putom muna namar pisik-pisik di panabiam muna. Luar biasa pengajaran ini. Kita dipandu untuk bertingkah laku di lapangan kehidupan sehari-hari yang mencerminkan firman Tuhan, mencerminkan isi hati Tuhan, menanggung jawabi orang lain. Dan itulah yang membawa kebaikan di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah kehidupan ini. Amin. Kita berdoa. Muliati rohanami ali Tuhan, alamat caitakas sian hatami di pasahat ho tutonga-tonga ni halak na prosea, tutonga-tonga nami ali Tuhan, asa radiro hadoho pikiran nami, asa olo hami ali Tuhan, pakyaomu di tonga-tonga ni parngulunon, mangaramoti diri nami, patuduhon holong na dibagasan rohami. Asa huhaholongi hami parngulunon, asa menyumbak kami Tuhan di tonga-tonga ni kebaikan-kebaikan. Mekmet manang balga ido na pinangido ni roham. Asa hot hami di hahotan ni haporsyaon nami. Asa hujaga hami haporsyaon naung diwariskan turun-temurun. Asa dohot hami menghidupi haporsyaon ni. Jala tadda dini halak na porsya ima molo huparbue hok kami parbue ni todi dohot saluhut nahina lomohon ni roham di tonga-tonga ni parangulon nami. Pasu-pasu masaluhut na hami na uduk manangihon hatam jala huparangi hok kami hatami di parangulon nami si ganupari. Lehon Tuhan di ruas ni huria nami sudi akan narikot na hinirim ni rohana sida lehon matuhan hobar tulomo ni roham. Secara khusus hutangnya kok kami pelayanan ni huria nami GKPI padang bulanon tu saminggu na berikutna asa seluhutna Tuhan pelayanan ni mardala dohok denggan jala gabi kesaksian di tonga-tonga ni parnguluon di tonga-tonga ni portibion. Pakai sudi pelayanan rutin nang program-program khusus mamakulingi roh dohot pikiran ni sudi ruas ni huria nami simpatisan dohot kota Medanon asa marsaringar ma hatam dohot lomo ni roham marhite-hite huria nami GKPI Jemaat Padang Bulan Medan. Ali Tuhan hutangnya kok kami persiapan perayaan Natal di tahunon nang dibentuk panitia asa bekerja asa madalaton aka persiapan asa takas Tuhan narodoho di bagasan anakmu Tuhan nami Tuhan Yesus menerobos masuk tu portibion laho pajong jokkon harajaumu laho paluaho kami sian hamatean saliling nililingna. Lehon sudi na rekod di tonga-tonga ni penyelenggaraan ni hurian nami di sot Tuhan. Pakulingi roh hado pikiran ni hurian ruas nami. Do sudah simpatisan asa mendukung program-program gereja. Asa mardalan sudah pelayanan ini na memerlukan biaya, memerlukan dukungan dan support sian sudah ruas ni hurian nami do simpatisan. Asa nasida rap dohot pelayan makobasi pelayanan di tonga-tonga ni huria nami. Om matang yang pangidon nami ali Tuhan jalo mahami di bogasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata maredehita bukuede 530 sia sai hutagam do Tuhako. Gamdo Tuhaku sai masih orohaki diharorogi Tuhaku sonona
Maranatha, roh Tuhan, amin saitimu maroh. Agam panjolai, saibu langit dan manomu, Ori Yesus Tuhan, sai manuh dan olo-polo, uri amanagamu, Maranatha, roh Tuhan, amin saitimu maroh. Hatani debata sian Galatia biduono mayaksia paborhato kita pasahaton peliata. Alai unang marnaluja hita mabahen na denggan ay namanggotil do hita muse ditikinay ang gusto pargali hita nuaing. Amen. Rap jongjong mahita selalu.
Tapasahat mapiliat tatu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami do sian udu ni rohanami hodo mual ni nasaw libasa na mauliutus. Di son hupasat hamido pilihan hamulition nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion asa gabi dalan panidangion parsauran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahem mangulu nami gabi pilihan na ho Bartolomo ni roham jala parsidohot parohon harajaumu holong hasitongan dohot hadameomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asa say toktong madok moliate tuho di bagasan goar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jala hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaurhon madamena tu todim. Oras madihita saluhutna, shalom.